नमस्ते अनि स्वागत छ यहाँहरु सम्पूर्णलाई। यो हो शिक्षा अनि मनोरञ्जनको सारथी पेन नेपाल हो। तपाई पेन नेपाल एउटा विशिष्ट युट्युब च्यानलमा हुनुहुन्छ र हामी यस च्यानलमा विभिन्न शिक्षा र मनोरञ्जन सम्बन्धी विषयवस्तुहरू प्रस्तुत गर्दछौं र दर्शकबिन आजको यस एपिसोडमा पनि हामीले शिक्षा सम्बन्धी एउटा विषयवस्तु लिएर आएका छौं र आजको यस एपिसोडमा रहेको छ अंग्रेजी भाषा सम्बन्धी। त हामी लेसनमा प्रवेश गर्नुभन्दा पहिला यदि यहाँहरु यस च्यानलमा नयाँ हुनुहुन्छ अथवा यस च्यानललाई सब्स्क्राइब गर्नुभएको छैन भने यस भिडियोको तल रहेको रातो बटनलाई थिच्नुहोला र सँगै आउने बेल आइकनलाई थिच्नुहोला ताकि हामीले अपलोड गरेका हरेक भिडियोजहरुको नोटिफिकेसन यहाँले तुरुन्तै प्राप्त गर्न सक्नुहुनेछ अनि उक्त भिडियोजहरु यहाँले हेर्न सक्नुहुनेछ। त यस जानकारी तथा अनुरोधपछि हामी अब अगाडि बढौं। हो आजको यस एपिसोडमा प्रस्तुत गरिने टपिक रहेको छ प्रोभर्ब्स, उखान एन्ड सेयिङ्स, भनाइहरू। हामीले नेपालीमा बोल्ने थुप्रै उखानहरू, हामीले नेपालीमा प्रयोग गर्ने थुप्रै भनाइहरू अंग्रेजीमा हामी के भन्न सक्दछौं त त्यही कुरालाई आज हामी जोड्न गइरहेका छौं र आजको यस एपिसोडमा प्रस्तुत गर्ने पार्ट रहेको छ फर्स्ट। त अब विलम्ब नगरेर अगाडि बढौं। अगुल्टोले हानेको कुकुर बिजुली चम्कदा तर्सन्छ। Once beaten, twice shy. Once beaten, twice shy. Or a scolded dog fears cold waters. A scolded dog fears cold water. Or a burnt child dreads the fire. A burnt child dreads the fire. अचानकको पीर खुकुरीले जान्दैन। No one knows the weight of another's burden. No one knows the weight of another's burden. Or he who never felt a own jests at scarce. उफ्रने गोरुको सिङ भाँचिन्छ अथवा उम्ले पोखिन्छ, दगुरे लडिन्छ। In English, too much breaks the bag. Too much breaks the bag. Or pride goes before destruction. Pride goes before destruction. Or pride has its fall. Pride has its fall. अन्धाको देशमा कानो राजा। Figure among shepherds. Figure among shepherds. अभागीलाई खाने बेलामा रिस उठ्छ। अभागीलाई खाने बेलामा रिस उठ्छ। Once unlucky, always unlucky. Once unlucky, always unlucky. अर्काको आङको जुम्रा देख्ने, आफ्नो आङको भैँसी नदेख्ने। In English, no one looks to his own fault. No one looks to his own fault. Or the pot calls the kettle black. The pot calls the kettle black. आफ्नो रुचि खानु, अरूको रुचि लगाउनु। Eat to please thyself, but dress to please others. Eat to please thyself, but dress to please others. आफू भलो त जगत भलो। Good mind, good fine. Good mind, good fine. मौका आउँछ पर्खदैन। Time and tide wait for none. Time and tide wait for none. इन्द्रका अगाडि स्वर्गको बयान। Carrying coal to Newcastle. Carrying coal to Newcastle.
आफू त महादेव कसले देला बर himself a beggar and a beggar at the door himself a beggar and a beggar at the door काटेको घाउमा नुनचुक adding insult to injury adding insult to injury एक थुकी सुखी हजार थुकी नदी अथवा शीत उघाई घैला भर्नु in English many a little makes a mickle many a little makes a mickle कानो गोरुलाई औँसी नपुर्ने A day and night are alike to a blind man. Day and night are alike to a blind man. गर्जने मेघ बर्षदैन अथवा भुक्ने कुकुरले टोक्दैन Barking dog seldom bites. Barking dog seldom bites. जस्तो गुरु उस्तै सेलो As the king, so are the subjects. As the king, so are the subjects. जस्तो रोप्ला उस्तै काट्ला As you sow, so you reap. As you sow, so you reap. चोरको खुट्टा काट भन्दा थत्त खुट्टा झिक्नु Guilty mind is always suspicious. Guilty mind is always suspicious. घाँटी हेरी हाड निल्नु Cut your coat according to your cloth. Cut your coat according to your cloth. घरको बाघ वनको स्याल अथवा घर साँडे वन बिरालो A dog at home but a mole abroad. A dog at home but a mole abroad. अघि सम्झी सदा सुखी पछि सम्झी सदा दुखी Look before you leap. Look before you leap. गधा धोएर गाई हुँदैन A black stone never grow white. A black stone never grow white. Or a leopard cannot change his spots. Or black will take no other hue. Black will take no other hue. Or an Ethiopian will never change his skin. Or crows are never the white by washing. नहुनु भन्दा कानो मामा निको Half a loaf is better than no bread. Half a loaf is better than no bread. Or something is better than nothing. Or a bird in hand is worth than two in bush. हुने बिरुवाको चिल्लो पात नहुने बिरुवाको फुस्रो पात Childhood shows the man as morning shows the day. Childhood shows the man as morning shows the day. लुटको धन फुपूको श्राद्ध Evil God, evil spent. Evil God, evil spent. साँचो डग्दैन झुटो टिक्दैन Pure gold does not fear the flame. Pure gold
does not fear the flame. सास छाउन्जेल आस. While there is life, there is hope. While there is life, there is hope. सस्तो बेसाहले पखाला लगाउँछ. Ill-gotten goods seldom prosper. Ill-gotten goods seldom prosper. Cheap goods are dear in the long run. Cheap goods are dear in the long run. लगन पछिको पोते. After the death, the doctor. After the death, the doctor. Or to look at the stable after the horse is stolen. To look at the stable after the horse is stolen. हात्तीको मुखमा जिरा. A drop in the ocean. A drop in the ocean. धेरै खाए चिनी पनि तितो हुन्छ. Too much of anything is bad. Too much of anything is bad. मनको लड्डु घिउसँग खा. Building castles in the air. Building castles in the air. म ताक्छु मुडो, बन्चरो ताक्छ घुडो. Man proposes, God disposes. Man proposes, God disposes. लोभले लाभ, लाभले विलाप. Penny wise and pound foolish. Or avarice is the root of all evils. Avarice is the root of all evils. मुखमा राम राम, बगलीमा छुरा. A honey tongue, a heart of gall. A honey tongue, a heart of gall. Or a wolf in a sheep's clothing. Or beads along the neck and the devil in the heart. Beads along the neck and the devil in the heart. साउन्डमा आँखा फुटेको गोरुले सधैँ हरियो देख्छ. Everything looks yellow to a jaundiced eye. Everything looks yellow to jaundiced eye.